atau she Alhou shiani. Niye kütami nguno akiviu je ghenguno hipau pisü eno piye amoe. Kiu keno Alhou ni kumo ke Alhou je lono akipimi thivesülo. Eno hi India country ye kütüta shiayeu mhesomeghi akhoto shi peithamaye sa ipi keu ye kha shiani ghenguno kütüta shiaye mhesomeghi shingikelo Sümighi tiqheli mqo no shi anani. Tighenguno hi nipu nisü no peitha chekeu tighenguno hipau akiqi pitsü no tiqheli mqo pelo ithi eno peitha peni shiani. Tighenguno ipi akeu ye tighami nanu ke, tighami launo shikalu ke ghenguno, eno mla ke ghenguno tighenguno ipi ani ke tiye tighami nanu ipi ani. Shiaye atau shi hi aphila bepu akeu akiqiqo pitsüni ke tipau tiqheli mpelo ithi eno pepu eno mhesomeghi jeli shipeni ke shikimthi ani. Atau shi aghachomi küthü ava bolo akeu atsüqo lo akeu ghili peni. Aghachomi atüghüu akishamta lo akeu no niye akibo ahubo puküzü timi kütami nguno akhotomi ipi keu ke. Aghachomi ajeu akeu no bekuchu, lhokuchu, eno thokha küxü laghi jeli kümtsü kütami nguno akiviu ipi keu ke. Piu akeu, aghachomi piu akeu ye anipu apulaghi totimi kütami sasü küzüvu keu, küsü keu kiqi ke. Ikemu tiqheli mpelo tipau wala shilepe amoe. Akiqi pitsü ani ke thono. Ava boye aghümi kütsü michelu keu, asala no poghope aghümi kütsü michelu keu kiqi ke. Itaghi he amnihu ye, amni tu'u ye, pano kiu xüthani keno zü xüthape cheni. Titoi, otsala, patsala, khuhu tsala mu, otsala no hatha thive, hatha luve chekemi shicheni. Tipau kiqi ghi ani. Ikemu akhoto kichimi ye aghümi sasü kiche eno pano aghümi cheve püzü hawa akütsü asala no pogholuve pu. Sa imiche khavino miche luve keu kiqi ke amnihu ye. Itehe amla küxü ye aghümi sasü kulono kighi kelo nono aghümi mla xaphape tsüpüzü aghümi mla tipau lono ajipele keu kiqi ke amla küxü ye. Itaghi ashola ye ajeli kini küthü acheni, ikemu akhoto ye lapu shola acheni, aghü shola acheni, ike akhoto ye he kumo tsümo imo kemi ye aye no ghokeu likhi pepu nani. Ina momi ye aye no ghokeu likhi pepu cheghi, kemu ashaghü kivimi eno thokha timi nguno aküxü shitsa shive keu kütami nguno akiviu xükemi no he atsüpusho dave keu shola pepu cheghi. Akühaghi pau ye kinimi, kükami, kivimi, momu aghütomi no peitha pepu cheghi akühaghi pau ye. Niye aküha ve ala khemke ipi keu kiqi. Eno khaghi kichimi ye au kümsa no kichighi mto kelo akühaghi hipau no isasü kichighi akeu heveche, epa imzo mlave ishikeu hipau no chishiveche keu kiqi ghi tipau wala ghi peitha chei. Au kükha ye, akhu kükha küma phiphi ke küma pikha veni, au kükha ngo akhu kükha ye aghü lau kelo kütami no aghümi ive pu atsüvulu keu, au michelu, aphu michelu puno so atsüvulu no so aghü fukhe ipu kiptimi nanu pungu ghenguno aghü imo namu atsüvulu likhimu au michelu, aphu michelu pu so aghü fukhe no kiptimi nanu hipau tighenguno pucheghi. Eno khaghi ye aghümi imo no paye Tighengu pucheghi mo keghengu lono, ite tighengu pungu keghengu lono, apukhu, au mchelu keu, tipau kiqilana, au kükha eno apukhu kükha pucheni. Teye Asaphu, Asaphu ye aghulau kelo topumi momu ilimi kütsümi chelu kelo asa lono au hechiche pesü ighi pu pa kilo no asa gholuve pu no aghüsa tipau kugha pesü asho mla pu no akighi lhelo ananu lo peitha cheghi eno pukeu shicheni ashomi kiqila shipu. Teye Angsükümüghü, angsükümüghü hipau ye aghümi sasü kichekelo kulukelo aghümi chekhive pu, o ulono aghümi ji kutomo pelive keu kiqi ke angsükümüghü hipau ye. Aghümi iveno aghümi ji kutomo o ulono pelive keu. Ozüta zakulono aghümi ji peleve keu kiqi. Azüta hipau ye, aiphu züta hipau ye, aghulau kelo aghümi phu hapheve no, aghümi kilo amisüve tsüno aphughü leve tsükeu, amisü keu kiqi ke azüta, aiphu züta hipau ye. Tighenguno alauno, he azüto hipau ye, azüto hipau ye, hiye pa ye aghulau kelo ighono akhoto, hipau no aghümi sasü kulu kelo, aghümi sasü kulo no, hipau no aghümi no iche kelo angu kulo puve, hula kulo puve, hila kulo puve no, ino pa chekhive nkeu, hipau no ikhüsü kusho. Iu azüto shicheghi, ike hipau aghulau kelo ye hipau pemo kelo ye aghümi no ni iveni ake. Kemo hipau peche kelo ye aghümi ye ni imla ke ipo aghümi ngu kulo puve no tisheno ino aghümi iluve chekeu tipau kiqi azüto hipau ke. Kea ye, he tiqhelimi pelono, tiqhelimi pelono, tighenguno hipau lakhi khe akiqi thipu peku penge, eno kutolu kemi ye, ito tiqhelimi ye aghu ye imai, ikemu atsa kulikhimu, akhemgholo, qochukoshono, akhemgholo akijivile püzü, tighenguno pepono, ghoshoghili, Sümi, mheshomeghi, shilukeu ye alwe ipi, nye atuna küghami, atuna küghami, veoto akükau no pitsani, pisani, nye kütami uno akiviu ye kumoe, kemo, nye akighilhe, aphu, ajeli, pungu, ithani, eno akhe kishisü kelo aphu tsügho. Ikemu tiqhelimi no, tiqhelimi no azünimo, eno shikani shi amu, tiqhelimi ye aphu ajeli lakhi kini akusukulu kumono papa ye aphu ajeli kutomo shika mla ke tiqhelimi ha, tiqhelimi ha kusana ti. Eno shika amu, hami thono hami shika mla kemi ghi acheni. Kemu, alou shikimthe ghi, nye hi Sümiu, mheshomeghi lo nighi, aye khakütau khilemu umoe, kemu, niphaghi no bocho dolo ye, lhothemi sasü, qophe, saphe, shika, isheghi, shichekehu. Tiqhelimi lhothemi ye tighenguno hipau akiqi mthapu, iniphu ghalano, peithakeu, pepukeu, pa ye pepu amu, akiqi ye mtha no pepu acheni ye gholono, he chilukemi, ithulukemi, kümtsü, shikimthe eno kümgha keu shipeni, alu shikimthe, ithulu akemi, inju akemi kümtsü shikimthe. Tava.